Jan nacholdo a, jingkah nahung kitho tho tengle, ipi nabol masat pen ding ham ahilouleh, koitoh nakihoulim masat pen ding ham ti chungchang neokhat hin seiyin kate. Minu mipa jan acholdo a, jingkah ahung kitho tho tengle, mipaten akoma chu ajinu jong lumintin, acha jong lumintin, chule a mobile phone jong um ding ahi. Chubanga minute jong akoma chu ajipa lumintin, achate jong lumintin, chule a mobile phone jong um ding katahsan in ahi. Hibanga khangdongte jong jan icholdo uva jingkah ahung hi tengle, ikoma chu igolnu igolpa jong umintin, lumintin, chule i mobile phone jong um ding ahi. Ole, ipi ibol masat pen diu ham ti chungchang hi ngaito khom u hite. Nagolnu, nagolpa nahoulimpi masat pen ding ham, najipa, najinu nahoulimpi masat pen ding ham, nachate nahoulimpi masat pen ding ham, ahilouleh na mobile phone chu navet masat pen ding ham, hilou ahi. Amasapen a natho tho tengle, ipi nabol masat pen ding ham, koitoh nakihoulim masat pen ding ham, tia isei nom u chu, ijoa ihin sei ho chu hilouvin, amasapen a nabol masat pen ding le nakihoulimpi masat pen ding chu Pa Pathen ahi. Pathen toh kihoulim masa inlang, Pathen komin kipa thu sei inlang, Pakai, nangma in jan kacholdo na boina ima umlouva tahsa damsel a neijing thosah jal in namin theng kathangvah e. Ahilou jongle, nangma in nikho pha, nikho hoi, koima in amu kha nailou nikho pha neimusah jal in namin kathangvah e, tia Pathen koma kipa thu isei masat pen diu ahi, ti hi kaseidoh nom in ahi. Pathen koma kipa thu isei jou jou tengule, ijinu, ijipa, igolnu, igolpa, ichate, i mobile phone jong vet thei, houlimpi thei ahi. Hiteng chule ihinkho man jong nom intin, nilhum keiya ihinkho jong kipah ding ahi. Ajeh chu, amasapen a Pathen a nakilhan masatna, aban bana nachal ding pa chu Pathen dei jong ahin, chule eiho hinkhoa jong thilpha khat hiding katahsan ahi.